Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 29 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor aros, powerful decóre Rohingyar mamala hól goríbor. Bangladecór siyasi dhaidhor ókkolor aros, hókumotore Mog bagir dhail loi taalukot goríbor. British minister aros, Daw Aung San Suu Kyi re zelottú eri dibor. Amerika China taalukor luksanor mukabela. Bangladec World Bank or boiṭok, noiya Rohingya refugee re modot goríbar kucíc. Mog bagir dhaiyot toiyari, Arkan State cóorore kobza gorí China r project ore basaibor. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Minister Hussain or torfóttun héndilla Myanmar Arkan State or bútore Mog bagir dhaiye Arkan State ore kobza gorí loi raikké de hálot loina Rohingya ókkolore wafes donot bicí muckilor hálotor modde mukabela gorá foredde héndilla mamalare asanor torika loi miliyena Rohingya ókkolore nizor decót wafes donor modde tinnán decóttu miliyena modot gorí zaibolla buli Bangladecór Foreign Minister or torfóttun aros goijjé de dec inor nam dóijje de India, China de Amerikar torfóttu yó diyan diyona zaibolla de. Héndilla Rohingyar hálot din bodin Bangladecór kemot de Arkan State or bútore yó hóraf ói aiyé de híbar modde din bodin noiya Rohingya refugee ókkol Bangladecót foóñsar goi de híbar modde Bangladecór lakkán dhoóñr fuzar mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyona héndilla Amerika de, China de, Indiar torfóttu yó diyan diyona hól gorí zaibolla aros goijjé. Yián óiye de Dhaka report. Bangladecór hókumotor uorottakar elómor zimmadar, professor, universityr zimmadar Mister Parvez Abbasi de héndilla Bangladecór hókumotor furan military BI PSS or zimmadar Mister Moniruzzaman or torfóttun héndilla Myanmar Arkan State or bútore Mog bagi Rakhine Army r torfóttun cótkara 80% or uore foijjonto Arkan State ore kobza gorí raikké de héndilla Mog bagir dhail loi de Bangladecór hókumot loi taaluk gorí ham gorí zaibolla buli Bangladecór hókumotor furan military chief edde héndilla universityr professor or torfóttun Bangladecór toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotore aros goijjé de híyanor fúañtiyona Mog bagir dhail loi taalukot rakí mumikká ham horos gorí zaibolla de héndilla Rohingyar mamelar uore yó diyan dibolla buli siyasi dhaidhor ókkole báfa sinta gorédde híyanor fúañtiyona mumikká hom thaimor bútore Mog bagir dhail loi ham gorédde hoilé héndilla rasta foóñsiboi de híyan dahá zar buli yó siyasi dhail ókkole aros gorér. Yián óiye de Bangladesh RFA report. British UK r hókumotor furan minister piyol de héndilla aró tinzon minister miliyona an elder state counsellor Daw Aung San Suu Kyi re Myanmar Military Council or zimmadar toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun bon gorí raikké de héndilla Daw Aung San Suu Kyi de héndilla siyasi dhaidhor ziyólor bútore asé de manúic bekkúnore eri dibolla buli British hókumotor torfóttun military re mozbut torika loina aros goijjé buli yó héndilla British hókumotor ministry officer report mutafek zana giyé. Héndilla military council or torfóttun decór bútore power re adama kób goríyona héndilla bon gorí raikké héndilla manúic ókkolore honó hosúri sára zoldi eri dibolla de héndilla military council or torfóttun Rohingyar uore genocide de kotole am de héndilla beca beci zulum goijjé de héndilla sóbut ókkolor lot faiyé híba nize sóge deikké buli yó Mister Piyolor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyona héndilla Daw Aung San Suu Kyi loi híbar family loina dola óito nodedde híyanor fúañtiyona Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttun Daw Aung San Suu Kyi r boc 80 bosór uore foijjonto ói giyé de hálot loi gar aramiyotor hálot beca beci hóraf ói aiyé de híyanor uore yó ferecani zahér goijjé, zoldi eri dibolla yó aros. Yián óiye de British report. Cainar President Jinping or hókumotor torfóttun héndilla Taiwanor decóitta hókumotoré hátiyar edde hátiyaror besakina gorédde héndilla Amerikar kompani hátiyaror háttor dhaire fabondi sanction lagaiyé dé híyanor fúañtila héndilla hátiyaror tottalogor uore modot gorí aiyé dé hítarar uore yó kanuni torof action loibo buli yó Cainaye elan goijjé dé híyanor fúañtila. Héndilla Cainaye Taiwan hódiyan Cainar dec buli hoiyéna tará becabeci Cainar bútore gólaibolla kucíc goríle yó Taiwanor hókumotor torfóttun Cainaye hotá hoódde híinoré inkar gorína Cainar loidde héndilla Taiwanor bútore din bodin larái fozzot bari aiyédde híyanor fúañtila Taiwanor torfóttun nizor decóre héfazot rakí zaibolla buli héndilla atarafor dec ókkolóttun hátiyar edde oinno teknikal ókkol loiyóna becabeci kucíc gorí ailé yó ar sáidor torfóttun Cainaye becabeci héndilla háwai jaáñs de fanir jaáñs loiyóna becabeci hámla ókkol gorí kobza gorí loi zaibolla dómki ókkol di ailé yó ar sáidor torfóttun Amerikaye Taiwanoré becabeci hátiyaror modot gorédde híyanor modé Caina de Amerikanor bútore becabeci hóraf taallukot boni aibó buli yó Cainar Foreign Ministry r torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Cainar report. Bangladecór hókumotor toitta Foreign Secretary Mister Jasim edde Bangladecór National Task Force loiyóna héndilla World Bank or edde ASEAN diplomat daikko loi mocora goijjé dé íbar modé héndilla Bangladec Cox's Bazar edde Bhasan Char diyar modé asé dé Rohingya refugee edde héndilla Myanmar Arakan State or bútottun zulum háiyona noiya foóñsor gaidde héndilla Rohingya refugee r uore insaniyotor modot gorí zaibolla de héndilla Rohingyalla karon electricity de héndilla zorurot lagedde tiañ foicá fán ókkol becabeci barái zaibolla buli World Bank edde ASEAN loiyóna mocora goijjé dé íbar modé héndilla Bangladecór national hókumotor zimmadar ókkol loi mocora gorí Rohingyar mabolaré hon torikale hól gorína kemor bútore cántir torofodde nizor decót wafes di faribólla de noiya foóñsor gaidde héndilla Rohingyalla buli becabeci noiya modot gorón beci zoruri buli yó Bangladecór Foreign Secretary de Foreign Minister de héndilla Bangladecór hókumotor daidor fulic ókkol loiyóna mocora goijjé dé híyan zana giyé. Yián óiye dé ministry report. Myanmar Arakan State or bútore héndilla Cainar President Jinping or hókumotor project doccúare Mog bagi dhaye hámla gorí kobza gorí raikké dé híyanor fúañtila Mog bagi dhaye aziya Guwahati cóor yíanoré yó kobza gorí loi faijjé buli yó kanuni Mog bagi dhaye elan goijjé dé híyanor fúañtila héndilla Arakan State or cóor Aikiyaf sáittu modé ehón Mog bagi dhaye hámla ókkol goijjé dé hálot loiyóna Aikiyafor bútore asé dé Rohingya de oinno koum ókkol plane loiyóna decóttun de héndilla Yangon zaibolla becabeci manúic ókkol zargói dé híyanor fúañtila héndilla Aikiyaf sáittu modé asé dé Rohingya ókkol beci dhoor de ferecanit asé dé híyanor fúañtila héndilla oinno koum ókkol plane loiyóna decóttun neeli zargói dé híyanor fúañti Aikiyafor hálot din bodin hóraf ói aiyé dé híyanor fúañtila Aikiyafor bútore asé dé Rohingyalla buli duar becabeci zoruri buli yó ferecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé. Héndilla Cainar project ókkol Mog bagi dhaye kobza gorí raikké dé hálot loiyóna mumkin Cainar loi yó tottaluk gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé RFA Myanmar report. Russiar President Putin edde Ukrainor President Zelensky duní decór bútore larái hálot becabeci dhoóñr ói aiyé dé híyanor fúañtila Russiar torfóttun military hom ónor zoriya Uttor Koriyar President Kim Jong Un or hókumotor torfóttun Russiaye Uttor Koriyar military ókkol loiyóna Ukrainor laráir modé istemal goijjé dé héndilla Uttor Koriyar military házaror uore foijjonto Ukrainor military ye mari félai dé híyanor fúañtila héndilla zohómor galit de kessú manúic zinta dóijjile híno mara giyé buli yó Uttor Koriyar President Kim Jong Un or hókumotoré becabeci guccár sáñte gorí Ukrainor President Zelensky torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtila mumkin duní decór bútore larái hálot bari aiyé dé híyanor fúañtila Uttor Koriya de Russiar torfóttun nuclear attempt tákile yó Ukrainor sáidor torfóttun héndilla Russiaye military foóñsai dé hínoré becabeci zobordosti gorí, bec zulum gorí ana foóñsaile yó ar hítara becabeci mara giyé buli yó Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.